Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir slime videosu çekeceğiz. Ama slime'larımız şöyle olacak arkadaşlar. Slime çorbası yapacağım. Hemen slime'larımı göstereyim. Şurada şöyle diş macunu ile yaptığım bir slime'ım. Çok güzel, çok büyük oldu arkadaşlar bu. Şöyle şurada ilk yaptığım slime'ım, normal slime'ım koptu. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle pek açılmıyor arkadaşlar. Uzun zaman olduğu için. Şöyle şurada kendi yaptığım kinetik kum ile yaptığım bir slime'ım var. Bu da küçük olmuş birazcık. Şöyle şurada beyaz tutkal ile yaptığım slime'ım var. Evet arkadaşlar, bunun videosunu koymadım çünkü bizim marketimizde tutkalımız ucuzdu. Yani ucuz tutkallı olacak mı bilmiyorum, denemiştim. Olmayacak ümidiyle video çekmemiştim. Oldu arkadaşlar. Bir dahakine yani tutkal az olduğu için arkadaşlar yapamadım. Videosunu çekemedim arkadaşlar. O yüzden bir dahakine çekeceğim. Şöyle şurada diş macunu ile yaptığım bir slime'ım var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok güzel uzuyor. Bu da birazcık küçük olmuş. Bir dahakine daha büyük yapacağım. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Şurada kaşığım ve kabım var. Hatta şöyle slime'larımı da göstereyim size. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şu yeşille başlamak istiyorum arkadaşlar. Yeşil çok olduğu için koparacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Yarısını kullanmayacağım arkadaşlar. Çünkü diğerleri de küçük olduğu için birazcık şey olabilir. Yani hep bundan kattığım için aynı olabilir. İlk olarak şunu katıyorum. Yeşil slime'ıma. Sonra şöyle normal yaptığım slime'ımı koyuyorum arkadaşlar. Sonra diş şeyle kendi kinetik yaptığım kumumla onu da koydum arkadaşlar. Beyaz tutkalımla yaptığımı. Ve son olarak da şöyle krem ile yaptığım slime'ı ve atıyorum. Evet, son hali bu arkadaşlar. Şimdi karıştıralım. Elimle karıştıracağım ya da ilk kaşıkla karıştırayım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi rengarenk arkadaşlar. Şöyle. Of, çok büyük oldu arkadaşlar. Tam karıştırmak istemiyorum şu an, size göstermek istiyorum, bakın. Şöyle. Pembe gibi olacak. Pembe olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü 2 tane pembe renkli slime'ım vardı. Şöyle. Çok güzel. Evet. Şimdi yoğuralım arkadaşlar şunu şöyle. Çok büyük oldu arkadaşlar. Elimin üstüne yapıştı birazcık. Şöyle. Benim bu renkte bir slime'ım vardı arkadaşlar. Hatta krem ile yaptığım bir slime. Göstermiştim size. Onun rengini aldı arkadaşlar. Ya yeşil slime'e koymak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Şimdi güzelce karıştıralım arkadaşlar bunu. İlk slime çorbam arkadaşlar. O yüzden nasıl bir şey olacağını hiç bilmiyorum. Güzel mi olacak, çirkin mi olacak? Şöyle karıştırıyorum. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kremle yaptığım slime'ın rengini aldı son olarak şöyle. Hatta videolarımda da izleyebilirsiniz. Hatta abone olursanız videolarımı hiç kaçırmazsınız arkadaşlar. Yeni videolar, yeni bildirim demektir arkadaşlar. Hiçbir videomu kaçırmazsınız. Böyle. Şimdi biraz oynayalım artık. Şöyle kırmızı alalım. Kaşığımızı. Ellerim biraz boya oldu arkadaşlar. Ben ilk başta gösterdiğim videodan kendi kinetik kumum ile yaptığım slime'ın o rengini değiştirmek istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel görünüyor. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar ya. Tavsiye ederim arkadaşlar. Slime yapmanızı tavsiye ederim. Hatta yapamıyorsanız deterjan ile de yapabilirsiniz. Evet. Şöyle. Çok güzel patlama sesleri geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi kameramı alayım artık. Evet arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, benimkinde nedense çok ses çıkmıyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle göstereyim. Wow. Gördüğünüz gibi, bakar mısınız şuralara? Çok güzel arkadaşlar. Ay arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar, bir şey daha göstereceğim, bakın. Açılıyor. Hızlı açılıyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Kaşığımızı alalım ve bastıralım. Şuna bakın. Görükmüyor ama pek ekranda. Şu yumurtaya benzedi aynı arkadaşlar. Şöyle yapayım hatta bir daha size. Bildiğiniz yumurta gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.